Mbuo gengh laengz zingh haic mbuo Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi, bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv orqc. Ih hnoi yie dorh jienv mbuo daaih mangc taux yietc norm hoc-dauh se benx mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh, mv baac mbuo mv jangx taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo benx hnangv haaix nor. Liuz ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih mangc taux norm hoc-dauh, taux ziangh hoc mbuo zuqc hlo benx domh mienh aqv. Beiv taux mbuo zinh ndaangc mbuo domh mienh yungz mbuo daaih faix nyei yiem ndau wuov nyei nziaamv fei fai nziaamv ndorngh puangv mbuo cuotv daaih, bun mbuo hlo jienv mingh, bun mbuo hlo jienv mingh, bun mbuo mangc seix zaangc fai mangc taux nyungc zeiv yiem domh mienh. Liuz bun mbuo hlo daaih, mbuo haih zoux gong. Haih zoux gong liuz mbuo zuqc maaih jaa, maaih fu'jueiv, maaih hmuangv doic. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, Yesu duqv zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo benx zuiz-mienh. Bun mbuo sienx liuz Yesu, mbuo jiex wuom nyei leiz hnangv a'jang Kei-Youx gorngv nor, mbuo oix zuqc hlo yiem lingh wuonh. Hlo daaih mbuo oix zuqc ndau wuov nyei ziangh daaih puix Ziouv Yesu. Mbuo bieqc jiu-baang, mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei jauv daaih ndaangc benx da'yietv, liuz mbuo cingx daaih haih hlo benx Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv Yesu nyungc-nyungc ninh tengx mbuo hingh jiex, ninh bun mbuo sienx kaux ninh, Tin-Hungh ziouc bun mbuo leih ndutv mbuo nyei zuiz. Zinh ndaangc Aa^ndam Haawaa zoux nyei zuiz, liuz yaac hnoi-hnoi haih guangc mbuo zoux dorngc nyei zuiz, yaac mbuo maiv zuqc gamh nziex taux daic nyei jauv, weic zuqc ninh tengx mbuo hingh jiex daic nyei jauv. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc hlo benx domh mienh yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo mv zeiz sienx daaih lauh aqv. Mbuo se aengx hnangv fu'jueiv. Hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo horpc zuqc benx fin-saeng aqv, mv baac daaux nzuonx meih mbuo se oix zuqc hopv nyorx. Hnangv naaiv, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc taux mbuo hnangv haaix nor sienx liuz Tin-Hungh. A'jang Kei-Youx yaac dorh jienv mbuo nyanc singx hnaangx. Gorngv taux mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo za'gengh oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic weic mbuo nyei zuiz, fiqv mbuo nyei zuiz-nipc, guangc mbuo zoux dorngc nyei jauv, liuz bun mbuo za'gengh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, liuz bun mbuo yietc zungv juangc jienv hlo benx domh mienh, juangc jienv fu-sux Ziouv yiem jiu-baang, yiem cuotv nyieqc nyei mingh taux haaix ndau fai. Mbuo mv zeiz hnangv, sorc se hnangv gu'nguaaz nor, mv fai mbuo sorc se sienx daaih lauh aqv, mv baac mbuo sorc se yiem jienv loz-maengc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux liuz mbuo fungx norm ziangh hoc bun Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hoz yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ceng yaac taaih mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih fungx meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv baamh gen weic zuoqc yie mbuo nzuonx daaih guangc yie mbuo nyei zuiz, dongh wuov zinh ndaangc Aa^ndam Haawaa zoux daaih nyei zuiz. Liuz ih zanc yaac maaih yie mbuo ganh lengc jeiv nyei, hnoi-hnoi yie mbuo gorngv nyei zoux nyei maiv puix duqv Ziouv deix, tov Ziouv meih mietc nzengc oc Ziouv aac. Bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei en, ndongc haaix hlo bun taux yie mbuo, bun yie mbuo za'gengh oix zuqc hlo yiem meih Ziouv nyei en gu'nyuoz Ziouv aac. Mv zeiz hlo yiem naaiv baamh gen fai ei yie mbuo baamh mienh hanc zoux nyei jauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv tengx jienv yie, dongh yie horpc zuqc gorngv nyei bun yie gorngv, mv horpc zuqc gorngv nyei bun yie, tov Ziouv nyei Singx Lingh guon jienv nyei nzuih. Yaac tov Ziouv bun yie haih porv duqv mengh, bun yie haih zipv duqv Ziouv cong-mengh, porv duqv zuqc mv deix Ging-Sou. Mv dungx ei yie ganh nyei hnyouv gorngv cuotv, mv baac ei Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac gorngv cuotv daaih oc Ziouv aac. Yie qiemx zuqc Singx Lingh dorh naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux yietc norm hoc-dauh oc. Yietc norm hoc-dauh liuz mbuo juangc jienv ndau wuov nyei mangc taux a'jang wuov Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Liuz mbuo oix doqc i yiemc Ging-Sou ih hnoi oc. Mbuo mangc gaax, se gorngv meih mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo doqc mbuo nyei yaac duqv, mv maaih nor mbuo juangc jienv mangc naaiv oc. Liuz yie an deix taaih nzaangc naaiv nziex maaih dauh baav nor mbuo eix duqv mangc oc. Da'yietv yiemc Hipv^lu Sou 12 zaang, ndau wuov da'yietv lorz da'nyeic yiemc. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Da'nyeic yiemc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Hnangv naaiv mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou, mbuo za'gengh horpc zuqc, oix zuqc bieqc hnyouv taux naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo za'gengh sienx daaih naaic mbuo mv dungx mingh mangc taux haaix nyungc aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu nyei jauv yangh. Mbuo tiux jienv mingh nyei ziangh hoc hnangv ninh mbuo saaix tiux nyei mienh. Ninh mbuo oix zuqc maaih dauh bieiv dorh jienv ninh mbuo, maaih dauh ninh mbuo nyei njaaux jienv ninh mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc bangc Singx Lingh dorh jienv mbuo hnoi-hnoi nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc bangc mbuo nyei fin-saeng dorh kuv fienx daaih uix mbuo nyei lingh wuonh duqv nyanc beuv mbuo cingx daaih haih hlo. Hnangv naaiv mbuo tiux mingh nyei ziangh hoc haih duqv zipv zingh nyeic naaiv maiv zeiz hec duqv. Mbuo mangc taux yiem naaiv baamh gen ninh mbuo duqv zipv zingh nyeic nyei mienh, tiux saaix nyei mienh, ninh mbuo haih duqv zipv zingh nyeic naaic maiv zeiz hungh hec duqv. Ninh mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv leiz dorh nyei mienh dorh ninh mbuo tiux. Se gorngv ninh mbuo tiux nyei ziangh hoc ninh mbuo mangc mingh mbiaauc fai mangc mingh zaaix, aav dangh hnangv ninh mbuo ziouc haih ndortv. Mbuo sienx Yesu yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv zeiz mangc jienv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, mangc jienv Tin-Hungh nyei leiz njaaux mbuo, dorh mbuo nyei maengc, mbuo sienx daaih lauh aqv, mv baac mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou, haiz mienh gorngv nyungc yaac zoux duqv nyei lorqc, nyungc yaac zoux duqv nyei lorqc, liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo sienx daaih daaih dongh wuov dauh mienh hnangv. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv taux ziangh hoc aqv, oix zuqc hlo benx domh mienh. Mbuo mv dungx korv-fiqv aqv, dongh wuov mv horpc zuqc korv-fiqv nyei jauv. Horpc zuqc korv-fiqv nyei jauv se dongh wuov yietc liuz nyei ziangh maengc. Horpc zuqc korv-fiqv nyei jauv se dongh wuov tin-dorngh guoqv, dongh kuh yiem haic nyei dorngx. Da'yietv nyungc, mbuo oix zuqc zoix yungz daaih aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc benx zoix yungz nyei mienh. Mbuo mv zeiz sienx Yesu daaih jiex liuz leiz, yiem naaiv dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv jiu-baang. Laengz waac gorngv yiem naaiv daic yie yaac gan Ziouv Yesu, nangh yie yaac gan Ziouv Yesu, jiex liuz leiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Yie mv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou naaic baamh mienh ndau wuov nyei fiev daaih hnangv. Hnangv naaiv mbuo ganh dorh mbuo ganh mingh dorngc jauv. Liuz mbuo mangc gaax mbuo oix zuqc guangc haaix nyungc. Ging-Sou gorngv, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv ndau wuov nyei torngv jauv nyei ga'naaiv, guangc loz-maengc sienx nyei jauv. Mbuo zuqc guangc aqv. Mbuo mv dungx mingh muangx mienh gorngv meih mbeix mbeix fai m'zing ndiuc fai meih buatc naang jiex jauv fai buatc norqc bieqc biauv fai buatc haaix nyungc naaiv, dongh mv deix naaiv mbuo mv dungx mingh sienx aqv. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh sipv mienv ong yiem jienv mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Dongh mv deix jauv naaiv ninh mbuo linc gau gaux aqv, ninh mbuo zungv mv sienx, ninh mbuo se daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh oix zuqc guangc, weic zuqc mbuo mv guangc mv deix jauv nor, mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo kungx haiz gamh nziex gamh nziex hnangv. Liuz bun mbuo mbeix buatc nyei jauv, mbeix mbeix nyei jauv, m'zing ndiuc nyei jauv, buatc guaix fai ndau wuov lorz mienh mangc maengc fai, daav sic fai, norqc bieqc biauv fai, buatc naang, naang-jieqv fai, mv deix naaiv mv maaih haaix nyungc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo buatc duqv nyei, weic zuqc mbuo duqv lingc yiem Ziouv Yesu, dongh mbuo zipv Yesu wuov hnoi. Dongh mv deix naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. Hnangv naaic Ging-Sou ninh se daaih gorngv, yaac guangc a'loc nyau jienv meih mbuo nyei zuiz. Dongh naaiv aqv, dongh mv deix naaiv nyau jienv mbuo nyei zuiz, mbuo gengh mv haih biaux mv ndutv. Se gorngv mbuo mv guangc, mbuo mv dungx mingh muangx mienh sienx wuov nyei maiv zien nyei mienh daaih nduov mbuo gorngv meih oix zuqc hnangv naaiv hnangv wuov zoux. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, bun mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv ei jienv sienx, ei jienv yangh. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, mbuo duqv dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv mienh camv nyei laengz waac. Hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo za'gengh bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh benx siang ndau wuov nyei mienh mi'aqv. Mv zeiz wuov zanc nyei wuov dauh mienh aqv. Wuov zanc yie dorn-kuon, mv baac ih zanc yie benx zoih wangc mi'aqv. Mbuo za'gengh oix zuqc hnangv naaiv bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo mv hnangv naaiv bieqc hnyouv, zoux bun mbuo hnangv haaix nor? Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou, Ko^lo^si Sou 2 zaang 12 yiemc ninh gorngv, meih mbuo jiex wuom nyei leiz wuov zanc, meih mbuo se caux Yesu, caux Giduc juangc biopv, aengx caux ninh nangh daaih. Hnangv naaiv bun mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh laengz waac nyei ziangh hoc, mbuo gorngv mbuo laengz zoix yungz jiex, mbuo maaih fin-saeng dorh jienv mbuo njaaux liuz bun mbuo mengh baeqc mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei loz-maengc, Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo biopv, tengx mbuo hingh jiex, dorh jienv mbuo daic mi'aqv. Ih zanc mbuo aengx nangh daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor? Mbuo duqv siang-maengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc orqv haic. Mbuo mv dungx daaih longc aqv. Weic zuqc meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei qaqv, dongh Yesu daic mingh mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh nyei qaqv. Hnangv naaiv mbuo sienx gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex. Mv maaih yietc nyungc gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo hingh jiex. Hnangv naaiv mbuo za'gengh dongh mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc mbuo laengz liuz waac. Ih hnoi mbuo mv zeiz mienh daic mienh, mbuo benx mienh nangh mienh. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc yiem Ziouv Yesu zien-zien nyei zoix yungz jiex daaih, bun ga'nyiec nyei mienh fai mbuo ganh nyei jiu-baang laanh buatc laanh gorngv, meih gorngv nyei waac yaac kaux duqv, yie gorngv nyei waac yaac kaux duqv, meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv yietc norm sienx fim, sienx longx, gan longx Tin-Hungh, juangc jienv aengv Tin-Hungh nyei njang yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic dongh mbuo hnyouv hanc oix zimh lorz nyei jauv se zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc maaih dongh mv deix jauv gengh camv haic. Gorngv taux dongh mv deix jauv, yie yietc dauh dongh wuov waaic jiex wuov dauh. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi ninh duqv tengx yie guangc nzengc mv deix. Zinh ndaangc nyei ziangh hoc da'yietv nyungc yie hanc nyei se hanc sieqv. Yie hnamv gorngv yie oix mingh lorz dongh wuov nzueic nyei, zoux mengh dauh mengh hoc, mauv baamh gen nyei jauv, nauc nyitc nyei jauv, mauv zinh mauv nyaanh, ceng-hlo, zoux maux, nzorng mienh. Dongh mv deix naaiv zinh ndaangc nyei loz-maengc yie maaih dongh mv nyungc. Mv baac ih zanc yie zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv heuc meih za'gengh oix zuqc guangc. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo za'gengh oix zuqc guangc. Se gorngv haaix dauh corc se maaih mv deix, a'jang Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc guangc nzengc. Mienh muoz-doic aac, maaih Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, E^fe^so Sou 4 zaang 22 yiemc ninh gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic mi'aqv, waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maaih ziex dauh, mv zeiz gorngv loz-maengc hnangv, sienx daaih nyei mienh mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo mv oix gan longx Tin-Hungh. Ih zanc yiem Taiv-Guoqv, yiem Vietnam, yiem mbuo naaiv, yiem ziex norm dorngx, laaix maaih hanc nyei jauv, ninh mbuo waaic nzengc. Maaih ziex dauh zoux fin-saeng nyei mienh yaac zuqc ndortv, weic zuqc hanc nyei jauv mbuo za'gengh maiv haih tengx duqv. Tengx duqv yiem naaiv seix zaangc hnangv, mv baac tengx mv duqv nqa'haav nyei jauv, tengx mv duqv mbuo mingh mv taux tin-dorngh. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv sienx nyei loz-maengc, dongh wuov maiv puix duqv Ziouv Yesu nyei maengc wuov, Ziouv Yesu tengx mbuo guangc mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh oix mbuo zuangv ninh, puix duqv ninh. Fih hnangv nyei, dongh a'jang mbuo doqc Hipv^lu Sou ndau wuov jiex daaih wuov orqc, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Zorng-zengx mienh se dongh haaix dauh? Dongh yiem ndau wuov nyei Hipv^lu 11 zaang, dongh ninh mbuo maaih sienx fim nyei, dongh zinh ndaangc wuov deix nyei mienh gox, maaih Apc^laa^ham mbuo, Mose mbuo fai dongh mv buoqv naaiv, ninh mbuo zoux zorng-zengx dongh mv deix naaiv, ninh mbuo maaih kuv nyungc zeiv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo yaac maaih jiu-baang mienh dorh jienv mbuo sienx, maaih fin-saeng dorh jienv mbuo sienx, tengx jienv mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh dongh wuov norm ziangh hoc mbuo laengz liuz waac, mbuo za'gengh mv dungx bungx ndortv aqv. Fin-saeng naaic gaax mbuo, ih hnoi meih za'gengh sienx nyei fai? Mbuo gorngv, aeqv, yie za'gengh sienx nyei. Mv baac mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo bungx ndortv mv zeiz, maaih ziouc mbuo la'kuqv mv zeiz. Orqc, hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc guangc nzengc aqv. Maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, se dongh a'jang yie gorngv deix mienh gox. Ih jaax nyei ziangh hoc mbuo maaih fin-saeng, maaih jiu-baang. Weic naaiv, Ko^lo^si Sou fih hnangv nyei, weic naaiv meih mbuo hnangv naaiv nor zipv liuz, hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei maengc dunh yunh haic. Ninh haih guangc duqv mienh nyei zuiz. Ninh haih ndau wuov nyei zuoqc duqv mbuo nzuonx daaih. Ninh haih guangc mbuo nyei zoux dorngc nyei jauv. Hnangv naaic bun mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh oix zuqc guangc. Maaih qangx laanh gorngv dorngc laanh, maaih qangx mbuo yaac gorngv dorngc mienh, maaih qangx mienh yaac gorngv dorngc mbuo. Mv baac hnangv haaix nor mbuo oix zuqc laanh guangc bun laanh. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo maiv guangc yie nyei, guangc mienh nyei zuiz, yie yaac mv guangc mbuo nyei zuiz. Yie yietc dauh dongh wuov waaic jiex nyei, maiv puix duqv nyei. Yie gorngv mun mienh camv, weic zuqc yie nzuih siepv maaih qangx naaic yie za'gengh mv puix duqv yietc deix orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, yie a'hneiv haic. Mv gunv yie maaih ziangh hoc haih ndorpc, mv baac Tin-Hungh corc se bun qangx yie duqv sienx jienv ninh. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv naaic bun mbuo jangx jienv, bun mbuo taux ziangh hoc oix zuqc hlo, bun mbuo taux ziangh hoc oix zuqc fingx, bun Singx Lingh nqamv mbuo nyie daaih. Weic zuqc Ging-Sou yiem Da'yietv Yo^han Sou ninh yaac gorngv jienv, mbuox mbuo mv dungx hnamv baamh gen nyei jauv aqv. Weic zuqc baamh gen nyei jauv naaiv mbuo za'gengh la'mueic haic. Dongh mbuo haaix zanc yietv buatc nyei ziangh hoc naaic, mbuo za'gengh oix aqv. Baamh gen naaiv Ziouv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo yiem dangh baav hnangv, maaih ziex nyungc nzueic. Mbuo yaac oix zuqc bangc ndau wuov maaih camv nyungc, mbuo oix zuqc mauv, oix zuqc yiem nyei, mv baac mv dungx bun daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh laaix baamh gen nyei jauv leih go Tin-Hungh zoux bun ganh zuqc ndortv. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh se daaih gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex, weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv, hungx jienv tin-dorngh guoqv mingh, hungx jienv mingh zoux horpc nyei jauv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh dunh yunh haic tengx duqv mbuo, liuz bun mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc, mv gunv buangh zuqc baengc, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc, mbuo mv dungx tuix bouc. Se gorngv meih yaac mv tuix bouc, yie yaac mv tuix bouc, wuov dauh yaac mv tuix bouc, bun mbuo yietc zungv, meih baeng yie, yie baeng meih, hnangv nziouv nor. Meih ciev yie, yie ciev meih. Mv gunv ninh mbuo jiex wuom mv baac nziouv naaic mbuo mangc, longx-longx mangc. Ninh mbuo jiex wuom naaic mingh ndaangc wuov dauh samx-samx mangc mangc. Ninh mbuo baeng douh nyei mingh ndaangc wuov dauh faaux jiex mingh wuom torngx jienv njiec, mv baac ninh mbuo ziangh guanv nyau jienv doic naaic, dangv hnangv ninh mbuo jiex dorngx ngaanc mingh. Taux ngaanc wuov deix wuov ninh mbuo nyau jienv wuov deix nyau jienv mingh, sutv taaih ninh mbuo zorqv wuov deix baeng jienv jiex nzengc mi'aqv. Mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mau laaix baengc nyei jauv, laaix seix zaangc nyei jauv, haiz mau, mv baac mbuo mv dungx tuix bouc. Mienh ndortv naanc mbuo yietc zungv tengx jienv orn hnyouv. Mienh buangh zuqc nzauh mbuo tengx jienv nzauh. Mienh buangh zuqc kouv mbuo lomh nzoih tengx jienv kouv. Hnangv naaic, Ging-Sou ninh cingx daaih gorngv, mbuo tiux mingh mangc dingc Ziouv Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ziouv Yesu ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz yie ceix ninh aqv, mbuo oix zoux haaix nyungc zoux. Ninh mv zeiz hnangv naaiv. Ninh oix bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh zoux gorn bun mbuo sienx, bun mbuo sienx yaac sienx duqv dunh yunh. Dunh yunh joux waac se za'gengh longx haic, bun mbuo benx cing-nzengc nyei naamh nyouz. Taux setv mueiz nyei hnoi, dunh yunh nyei maengc mbuo mingh taux tin-dorngh guoqv duqv buangh Ziouv Yesu, cingx daaih funx dunh yunh. Mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh dunh yunh lorqc. Haaix dauh yaac benx zuiz-mienh. Mv baac mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix yangh, ei jienv Yesu nyei leiz yangh. Ih zanc yie sienx gorngv maiv maaih haaix dauh gorngv yie sienx duqv dunh yunh mi'aqv. Maaih ziex dauh fin-saeng zunh doz longx gau, mv baac maaih norm hnoi ninh mbuo ndorpc, ninh mbuo za'naaic piatv. Mbuo mangc taux dongh wuov yietc norm clip ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei nqa'haav laai hnoi, fin-saeng zunh doz yiem jiu-baang, zoux gau yietc norm jiu-baang mienh, Tin-Hungh dorh nzengc mi'aqv, zengc dauh fin-saeng yiem wuov hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo mv oix benx nqa'haav laai wuov dauh. Mbuo oix yietc zungv lomh nzoih mingh taux wuov tin-dorngh oc. Hnangv naaic mbuo jangx mbuo mangc taux mbuo nyei Hipv^lu Ging-Sou dongh mbuo doqc jiex daaih wuov, ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv. Mbuo haih duqv dunh yunh nyei maengc, mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv Yesu za'gengh diev kouv, diev nyaiv, diev nyungc-nyungc weic mbuo. Ninh zoux gorn bun mbuo sienx, bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Hnangv naaic bun mbuo za'gengh oix zuqc yiem naaiv baamh gen, mbuo yaac oix zuqc hnangv Ziouv Yesu nor, zuqc diev kouv, maaih camv nyungc, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh mangc piex, laaix mbuo sienx Yesu daaih. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo yiem Maiv Mbongv deic-bung, nyei maa butv gorx-baengc, nyei muoc butv gorx-baengc, liuz oix sienx Tin-Hungh. Jiex jaang sienx daaih hnangv, ziangh laangz mienh gorngv, meih mbuo maiv dungx mingh oc. Aav dangh nor, ndau wuov nyei Yesu mienh nyanc nzengc mbuo oc. Gorngv duqv doqc gau, wuov zanc zaux orn yienx mbuo yaac fih hnangv. Yie mbuo fu'jueiv doic mingh caux ndau wuov mienh nziaauc, nziaauc doic, ninh mbuo domh mienh gorngv heuc mv dungx mingh. Waac Yesu mienh taux loh, dangh ninh mbuo naqv mbuo loh. Ninh mbuo tiux biaux mi'aqv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix nyei dunh yunh, ndongc haaix nyei longx bun mbuo. Hnangv naaiv Ging-Sou ninh borqv jienv mingh, dongh jangx mbuo jiex doqc jiex daaih nyei Hipv^lu Sou wuov, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Hnangv naaic Ziouv Yesu ninh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh maiv longc jienv. Ninh diev kouv ndongc haaix ninh yaac maiv longc jienv, mv baac ninh longc jienv jiex dongh wuov nqa'haav hingv ninh aengx daaux nqaang mingh taux Zaangc Diex, ninh duqv nyei orn-lorqc. Ninh njiec naaiv baamh gen dongh ninh zuoqc nzuonx nyei mienh, buatc mv dongh mv deix naaiv sienx gau taux wuov nyei ziangh hoc, ninh za'gengh haih duqv orn-lorqc haic. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv mbuo yaac oix zuqc duqv orn-lorqc, nqa'haav hingv nyei orn-lorqc. Mbuo mv zeiz bangc ih zanc nyei orn-lorqc. Bun mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziangh hoc mbuo zuqc diev kouv diev nyaiv, zuqc mienh gorngv doqc mbuo. Mv benx nyungc. Ziouv Yesu gorngv jangx jienv oc, mienh gorngv meih mbuo, ninh mbuo gorngv zuqc yie ndaangc. Hnangv naaic bun mbuo sienx nyei mienh, mbuo hlo yiem lingh wuonh aqv. Mbuo mv dungx haiz maaih haaix nyungc laaix baengc zingh nyei jauv fai laaix seix zaangc nyei jauv fai laaix mienh mangc piex mbuo fai mbuo haiz ndortv hnyouv mingh mv duqv. Naaiv zoux bun mbuo ganh leih go Tin-Hungh, bun mbuo ganh ndortv. Taux ziangh hoc hlo benx domh mienh, mbuo gorngv jiex daaih duqv i nyungc. Da'yietv nyungc oix zuqc zoix yungz jiex, oix zuqc benx zoix yungz jiex daaih. Da'nyeic nyungc, mbuo maiv tuix bouc nyei Giduc mienh. Hnangv naaiv bun mbuo da'faam nyungc, oix zuqc yiem Yesu nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih aqv. Se gorngv mbuo corc se haiz mau, maaih tuix bouc nyei jauv, mbuo haiz ndau wuov nyei zoix yungz daaih, corc se haiz mv gaengh benx zoix yungz nyei mienh, ih hnoi mbuo zuqc yiem Ziouv Yesu ceix jiez daaih, zorqv Ging-Sou ndorm muonz daaih doqc, daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong, bun mbuo dorh Ging-Sou nyei gorn-ndoqv daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei lingh wuonh, ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei ziangh maengc jiez daaih, bun mbuo yietc zungv henv yiem lingh wuonh nyei jauv, bun mbuo maiv dungx mingh zuotc seix zaangc nyei jauv, bun mbuo za'gengh hlo yiem lingh wuonh nyei jauv. Hnangv naaiv Ging-Sou yaac njaaux jienv mbuo fai nuqv bun mbuo duqv hiuv yiem naaiv da'nyeic, Ko^lo^si Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc. mv yiemc Ging-Sou yie haaix zanc yie oix. Haaix zanc yie doqc mv yiemc Ging-Sou za'gengh tengx duqv yie. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun mbuo sienx nyei mienh, se gorngv haaix dauh mv longc Ging-Sou nyei gorn-ndoqv, mv longc Yesu gorngv nyei waac, mv longc sai-gorx mbuo fiev njiec nyei waac daaih njaaux mbuo, dorh mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc, mbuo za'gengh mv haih ceix mv duqv ganh jiez daaih yiem Yesu. Yesu baeqc baeqc daic gorx yiem ziepc nzaangc jaax, mv maaih haaix nyungc eix leiz weic mbuo. Ih hnoi mbuo ganh daaih zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo corc se maaih haaix norm dorngx caa zuqc haaix nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc zorc. Mienh muoz-doic aac, Yesu siev duqv nyungc-nyungc yiem tin-dorngh guoqv, tutv nzengc ninh nyei njang-laangc njiec naaiv baamh gen, njiec taux aiv nyei dorngx, ninh aengx faaux taux hlang. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo benx zuiz-mienh, mbuo gauh horpc zuqc siev duqv. Mbuo gauh horpc zuqc siev duqv mbuo nyei maengc daaih weic Ziouv Yesu ziangh jienv, ceix mbuo ganh jiez daaih yiem Yesu nyei Ging-Sou nyei waac, bun mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv, ceix mbuo sienx wuonv nyei jauv, ceix mbuo nyei sienx fim fai daaih, bun mbuo haaix zanc yaac hnamv taux gorngv, yie benx sienx Yesu nyei mienh, yie mv zeiz benx hnangv zinh ndaangc wuov dauh mienh aqv. Yie mv zeiz benx mienv nyei naamh nyouz aqv. Ih zanc yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Bun mbuo jangx taux naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih haih ceix mbuo ganh sienx duqv wuonv yiem Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv. Ih zanc mbuo mv buatc Ziouv Yesu aqv, mbuo buatc buonv Ging-Sou hnangv. Mbuo dorh Ziouv Yesu nyei Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei gorn-ndoqv ceix mbuo jiez daaih. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou, Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih cuotv seix yiem mv norm baamh gen, mbuo maaih dauh die, maaih dauh maa, mbuo cingx daaih haih cuotv seix yiem mv norm baamh gen. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih duqv siang wuov nyei zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih dauh daaih daic weic mbuo, oix zuqc maaih dauh zeix mbuo cuotv daaih. Ih hnoi mbuo jangx duqv Yesu fai Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Ninh se a'ngunc hmei, mbuo se a'ngunc nquaah. Se gorngv mbuo mv muangx mbuo nyei Zaangc Diex fai Ziouv Yesu fai Singx Lingh njaaux mbuo, dorh mbuo, mbuo mv mangc taux Ging-Sou nyei waac njaaux, nuqv njaaux mbuo, mbuo mv haih hlo, mbuo mv haih benx domh mienh, mbuo corc se benx fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv caux Yesu ziangh jienv, Yesu mv caux mbuo ziangh jienv nor, hnangv haaix nor, mbuo leih nqoi liuz mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo sienx gorx Tin-Hungh, mbuo liemh ndau wuov nyei yietc nyungc yaac mv haih mbuox mienh, mbuo yaac mv haih ziangh biouv. Ziangh biouv se mbuo hnangv mbuo haih sienx daaih bun mienh zuotc duqv yiem mbuo, fai mbuo haih gorngv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, bun ninh mbuo haih duqv caux jienv mbuo sienx, bun mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Hnangv naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc ziangh biouv gitv, bun mbuo nyei lingh wuonh lomh nzoih juangc jienv hlo. Hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem mv lauh aqv, mienh muoz-doic aac. Mbuo yiem dangh baav hnangv. Yie ganh hnyangx-jeiv yiem mbuo deic-bung naaiv hnangv ninh mbuo gorngv hnyangx-jeiv buangv jiex ndaangc. Yie hnangv jaax yie mv gaengh gox nor, yie mv baac duqv 60 lengh aqv. Mv baac yie mingh taux haaix ndau mienh gorngv mv maaih haaix dauh laaic yie haih taux 50. O, ndau wuov gorngv dorngc 60. Yie gorngv mbuox ninh mbuo yie gox haic, mbuo nietv zungv bieqc. Naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh bun naaiv yiemc Ging-Sou daaih orn jienv mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, bun mbuo ceix mbuo ganh jiez daaih. Mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx mangc piex Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo za'gengh oix zuqc dorh daaih longc yiem mbuo hnoi-hnoi nyei maengc. Haaix dauh haih ziangh biouv gitv, se oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Orqc, naaiv benx mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo cingx daaih haih zien-zien nyei njiec nzungh yiem ninh. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Mienh muoz-doic aac, yiem naaiv Yo^han Sou 8 zaang 51 yiemc, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh fai ninh nyei sai-gorx, mbuo yaac fih hnangv ih zanc. Ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Hnangv naaic ih hnoi mbuo mv oix mbuo nyei lingh wuonh daic, mv oix mbuo nyei lingh wuonh zuqc mingh siouc kouv nyei dorngx. Mbuo ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Haaix norm dorngx Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo mv horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc yangh, mbuo za'gengh oix zuqc guangc. Maaih ziex nzunc, mba'hnoi yie jangx taux Kaeqv Youz ninh yaac ndau wuov nyei gorngv jiex daaih. Ninh gorngv taux mbuo caux nyei doic naaic dongh haaix nyungc doic. Se gorngv mbuo caux zuqc hopv diuv doic, mbuo yaac daaih hnangv hopv diuv nyei doic. Mbuo caux zuqc ndouv zinh nyei doic, mbuo yaac daaih hnangv ndouv zinh nyei doic. Mbuo caux zuqc haaix nyungc doic, mbuo daaih benx wuov nyungc nyei doic, mv maaih haaix dauh mangc duqv cuotv. Se gorngv mbuo caux zuqc gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac daaih benx sienx longx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv za'gengh benx longx haic, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac, ei jienv Ging-Sou yangh. Haaix dauh nyanc yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv maiv zuqc daic. Tin-dorngh njiec daaih nyei nyanc hopv se haaix nyungc? Dongh a'jang Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh njaaux mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo ei jienv zoux. Se gorngv mbuo mv dorh Ging-Sou nyei waac daaih nyanc, uix mbuo nyei lingh wuonh, mbuo maiv haih hlo. Ziouv Yesu nduqc dauh haih bun mbuo hlo. Ziouv Yesu nduqc dauh haih dingc mbuo nyei zuiz, bun mbuo zuqc daic fai bun mbuo zuqc ziangh, duqv ziangh, se yiem ninh, yiem mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh ndorm muonz mbuo za'gengh oix zuqc fei fangv. Yiem naaiv Yo^su^waa Sou fih hnangv nyei, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei fangv weic bun meih mbuo, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou naaiv za'gengh aqc sutv. Se gorngv mbuo la'guaih zoux za'gengh mv haih zoux mv mingh. Mbuo za'gengh oix zuqc siev, oix zuqc bangc. Mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv yangh. Aqc nyei, mv baac mbuo oix zuqc jangx taux setv mueiz nyei hnoi, meih sienx dingc aqv fai? Meih za'gengh duqv mingh aqv fai? A'hnoi yie mbuo yiem qiex maengx, mbuo kaeqv mbuo biauv, laaix gueix nyei m'jangc dorn caux yie mbuo gorngv taux, ih zanc maaih mienh sienx, maaih deix gorngv meih sienx Yesu daaih yietc liuz yaac mv daic aqv, meih daaih duqv mingh tin-dorngh. Maaih deix maaih question fai waac naaic, nyungc mienh qaqv zoux jienv zuiz mingh deix yaac duqv njoux nyei. Aqc haic mienh muoz-doic aac. Mv baac mbuo ganh bun mbuo ganh jiu tong caux Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih nyanc beuv. Ndorm muonz oix zuqc caux Ziouv jiu tong, bun mbuo maiv dungx la'kuqv. Mbuo ei lingh wuonh hlo nyei mienh, benx domh mienh nyei mienh, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux, jouh Tin-Hungh, doqc Ging-Sou, yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz. Mbuo haaix dauh ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo za'gengh oix zuqc doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou daux gaux. Mv dungx guangc. Se gorngv meih guangc yietc nzunc, dieh nzunc meih yaac oix guangc, wuov nzunc meih yaac oix guangc aqv. Hnangv naaiv, Yesu ninh yaac gorngv taux mbuox mbuo, mbuo za'gengh maaih qangx naaic lueic. Yie maaih qangx maaih ziex nzunc, lungh muonz naaic horpc zuqc ndau wuov nyei daux gaux liuz doqc deix Ging-Sou liuz mbuo bueix njormh. Maaih ziex nzunc laaix mbuo mingh zoux wuov nyungc wuov nyungc mingh mbatc mbiauz fai mingh haaix ndau kouv daaih nor, bueix njiec coux za'naaic njormh mi'aqv. Ging-Sou yaac mv doqc aqv, daux gaux yaac mv daux gaux aqv, gengh haiz hnyouv mun haic, mienh muoz-doic aac. Yie ganh haaix zanc yie ganh orn yie ganh nyei hnyouv gorngv, ndaangc yie oix bueix njormh yie zuqc daux gaux. Mv doqc camv mv baac yie zuqc doqc yietc zaang Ging-Sou. Lungh ndorm yie jiez sin daaih, yie yaac zuqc maaih naaiv. Wuov zanc Doctor Henry mbuox yie, hnangv mbuox Kaeqv Youz nor, ninh gorngv mbuox yie, Why you still here? You're supposed to in Thailand or Laos. You know what? No Bible, no breakfast. Wuov zanc ninh yiem naaiv ndau dongh ninh daaih ndau naaiv, yie caux ninh gorngv waac, ninh hnangv nor mbuox yie. Baeng ninh lui-mbuoqc daaih maaih wuov ninh nyei zunh kuv fienx nyei wuov sou wuov. Ninh gorngv hec, weic haaix diuc meih corc se yiem naaiv, meih sienx Tin-Hungh duqv longx, meih zuqc nzuonx wuov Janx-Laauv deic-bung fai Janx-Taiv deic-bung mingh zunh kuv fienx. Hluo taux mbuo nyei hnyouv gorngv mv fungc aqv. Yiem naaic cingx daaih yie zieqv duqv gorngv, mbuo za'gengh sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc maaih diuc hnyouv. Hnangv naaic setv mueiz taux ziangh hoc mbuo zuqc bangc Singx Lingh, bangc Tin-Hungh nyei waac, goiv yienc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo corc se mv maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh, mv gaengh benx Tin-Hungh nyei lingh wuonh nyei mienh. Ih hnoi tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, tengx mbuo, weic zuqc Ging-Sou mv maaih yietc joux daaih nuqv taux hemx mbuo fai ninh kungx daaih gorngv longx nyei bun mbuo. Mbuo jangx zuqc Baulo fiev bun Ti^mo^tai nyei sou, da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic ih hnoi mbuo buatc taux Ging-Sou, dongh wuov mbuo maaih haaix norm dorngx corc se zoux mv horpc nyei, ih hnoi mbuo zoux horpc. Ging-Sou naaiv benx longc jienv haic. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo zoux haaix nyungc zuiz, mbuo daaih kungx haiz Ging-Sou hemx mbuo. Maaih dauh mienh daaih mbuox yie, ninh gorngv ninh daaih mbuo leiz-baaix dorngh naaiv, haiz fin-saeng gorngv ndau wuov nyei Ging-Sou nyei ziangh hoc naaic, joux joux kungx gorngv zuqc ninh hnangv. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, dongh nyungc mienh naaiv ninh longc hnyouv muangx nyei. Se gorngv ninh haiz Ging-Sou mborqv mv zuqc ninh, nuqv mv zuqc ninh wuov dauh nor aqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun ninh buatc taux naaiv oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, bun mbuo yietc zungv fingx jiez daaih, bun mbuo taux ziangh hoc bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh goiv yienc mbuo, tengx mbuo ziangh jienv yiem Ziouv Yesu nyei gorn-ndoqv, bun mbuo hlo benx lingh wuonh nyei domh mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Hlo yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daic weic fiqv yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv nangh daaih caux Ziouv ziangh jienv. Ih hnoi yie mbuo corc se hnangv fu'jueiv nor, Ziouv aac, Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo hlo benx ndau wuov nyei benx domh mienh, benx lingh wuonh nyei mienh aqv. Yie mbuo corc se maiv gaengh hlo yietc deix. Maaih qangx yie mbuo corc se oix zoux zuiz, maaih qangx yie mbuo corc se baamz jienv zuiz mingh. Ziouv aac, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, ken yie mbuo jiez sin daaih, bun yie mbuo za'gengh haih guangc nzengc dongh naaiv baamh gen dongh yie mbuo mv horpc zuqc mauv nyei jauv, bun yie mbuo lomh nzoih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv nyei mauv tin-dorngh guoqv nyei nyanc hopv, bun yie mbuo hnoi-hnoi lorz Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn, bun Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih hnoi yie mbuo duqv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv maeqv njuov hopv Ziouv nyei nziaamv, weic fiqv yie mbuo nyei zuiz nyei nziaamv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv weic nyungc-nyungc. Yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo cuotv liuz naaiv, bun yie mbuo za'gengh orn-lorqc nyei. Maaih deix zuqc zoux gong, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo longc hnyouv nyei zoux gong weic ninh mbuo gong-ziouv, bun ninh mbuo gong-ziouv korv-lienh ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac aengx jaa nyaanh bun ninh mbuo camv jienv faaux. Yaac tengx jienv mienh gox mienh, maaih deix maaih baengc daaih mv duqv nyei yietc zungv, maaih camv haic, ninh mbuo mv haih daaih zoux leiz-baaix, tov Ziouv yaac tengx ninh mbuo. Jangx zuqc ninh mbuo baeqc jien, ninh yaac zanc-zanc zuqc mingh morz ninh gox aqv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zorc ninh, tengx ninh ei Ziouv nyei za'eix cuotv daaih, tengx jienv ninh nyei fu'jueiv hmuangv doic guaax fun faqv, bun ninh mbuo guaax hnyouv taux ninh mbuo ganh nyei lingh wuonh, yaac guaax hnyouv taux ninh nyei ong gux, ong caux jienv ninh mbuo ganh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo oc, tengx jienv baav nauz mbuo maaih qaqv nyei dorh ninh die, goux ninh die. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv maaih deix ndau wuov nyei maiv haih daaih, jangx zuqc haav domh nauz mbuo, ndau wuov domh miangh mbuo deix ninh mbuo lauh aqv. Domh nauz ziou mbuo, ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Haaix zanc yie mbuo mingh taux wuov buatc ninh mbuo yaac za'gengh jorm hnyouv. Haaix zanc buatc jiu-baang nyei mienh buatc ninh mbuo wuom-mueic cuotv. Ziouv aac, Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo maaih sienx fim. Mv gunv yie mbuo mv haih daaih, mv baac tov Ziouv tengx jienv. Taux Yienh Bueiv mbuo yaac lauh aqv, ninh yaac bueix jienv coux mv haih yangh jauv. Tov Ziouv ganh orn hnyouv ninh, tengx ninh, bun ninh haih duqv fingx jiez daaih. Mv gunv ninh zuqc bueix jienv mv haih yangh jauv, mv baac bun ninh nyei sienx fim, bun ninh mbuo i buo hmuangv sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem, tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv nyei, tengx jienv Lai Muoc fih hnangv nyei. Ninh daaih mv duqv, daaih duqv nyei ziangh hoc ninh yaac buangv hnyouv buangv eix, yiem biauv ninh yaac maaih sienx fim. Tov Ziouv ganh zorc ninh, tengx ninh oc. Maaih camv haic yie gorngv mv nzengc, mv baac tov Ziouv ganh nyei baengh orn caux dauh dauh dongh yiem, yaac tengx jienv jouh ndau wuov nyei nauz. Mv gunv ninh yiem jienv huaav loh, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn jienv ninh nyei hnyouv, bun ninh sienx dingc. Yie mbuo jiu-baang yaac oix dengv jienv daux gaux weic ninh, bun dauh baengh fim nyei ndau wuov nyei judge fai ndau wuov dunx sic mienh, bun ninh yaac haih baengh fim nyei dunx. Ninh ndau wuov nyei bun jouh nauz yaac haih duqv nzuonx daaih caux maa caux ninh nyei auv mbuo yiem. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec haic. Zanc yie mbuo bun nzaanx, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, tengx jienv fu'jueiv mingh doqc sou, bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo doqc sou guai daaih mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en, bun ninh mbuo maaih hnyouv ndau wuov nyei doqc Ging-Sou, maaih hnyouv fu-sux meih Ziouv yiem naaiv jiu-baang. Yie mbuo dor-ziec haic, yie mbuo ceng yaac taaih meih, bun yie mbuo lomh nzoih taux ziangh hoc hlo benx domh mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Dor-ziec hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc.